ต่อไปนี้ก็จะได้พูดต่อเรื่องความทุกข์ที่ยังไม่จบ Further, we'll be speaking about the matter of dukkha, which we didn't finish yesterday. ขอบอกกล่าวเป็นพิเศษว่าเรื่องพุทธศาสนาที่สำคัญหรือลึกซึ้งนั่นมันอยู่ที่เรื่องอัตตาอนัตตาเรื่องตัวตนเรื่องหรือไม่ใช่ตัวตนท่านต้องเข้าใจคำว่าเบญจขันธ์ที่ประกอบด้วยอุปาทานเป็นทุกข์นี่เป็นใจความสำคัญหรือหัวใจของพุทธศาสนาขอพยายามเข้าใจคำนี้ให้ดีที่สุดอุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์ And allow us to emphasize that the special issue or the most important point in Buddhism is the one about atta and anatta, or self and not self. If the five khandhas, the five aggregates of life, are mixed up with upadana, with grasping and clinging, then there will be dukkha. But if the upadana, the khandhas, are seen correctly as anatta, then there won't be this dukkha. And so all dukkha can be summarized as grasping and clinging at the five aggregates of life. มันมีเรื่องสองเรื่องรวมกันอยู่คือว่าเบญจขันธ์ล้วนๆเบญจขันธ์ล้วนๆที่ไม่มีอุปาทาน ไม่ได้เป็นทุกข์ทรมานอย่างเจ็บปวดเพียงแต่ว่ามีลักษณะแห่งความทุกข์ในความหมายอีกความหมายหนึ่งทุกข์คำนี้แปลว่ามีลักษณะแห่งความทุกข์ขันธ์ทั้งห้ามีลักษณะแห่งความทุกข์คือไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลงนี่อย่างนี้เรียกว่ามีลักษณะแห่งความทุกข์นั่นไม่ใช่ความหมายที่สำคัญอะไรแต่ว่าถ้าเขามีอุปาทานเข้าไปรวมอยู่ในเบญจขันธ์มันจะมีความทุกข์ที่ทำความเจ็บปวดให้แก่เจ้าของแก่ผู้ที่เข้าไปมีอุปาทานคนที่เข้าไปมีอุปาทานจะได้รับความทุกข์ในความหมายที่ว่าทนทรมาน tormenting จะมีขึ้นมา Now there are two things here that we should observe. First, if there's just the five khandhas, or we could say the mere khandhas, just the khandhas by themselves, without any attachment, any upadana involved, then there's nothing tormenting about that. There's no dukkha experienced regarding that. However, there is a quality or characteristic of dukkha within the five khandhas. This is an important thing to understand. There is, because each of these five khandhas is impermanent, unstable, and constantly changing, that has a quality
of dukkha to it. However, this quality of dukkha does not torment. But if anything goes in grasps or clings to these five khandhas, then because of that attachment, these five khandhas will be a torment for that one who grasps at them, whoever or whatever grasps at them, or we could say their owner, will suffer because of that grasping and clinging. But if it's just the five khandhas, then there is no experience of torment or suffering. There is just the characteristic of dukkha that is inherent in all conditioned things. ในหมวดแรกที่ว่าความเกิดความแก่ความเจ็บความตายเป็นทุกข์มันจะเป็นทุกข์ต่อเมื่อ มันมีอุปาทานว่าความเกิดความแก่ความเจ็บความตายของเราถ้ามันเป็นความเกิดความแก่ความเจ็บความตายของธรรมชาติไม่มาเป็นของเราไม่เกี่ยวกับเราเราไม่ได้ยึดถือว่าเป็นของเรามันก็เพียงแต่มีลักษณะแห่งความทุกข์แต่มันไม่ได้เป็นความทุกข์ทรมานแก่จิตใจของเราเกิดแก่เจ็บตายจะเป็นทุกข์ต่อเมื่อเราไปโง่ไปอุปาทานไปยึดถือว่าของเราหรือว่าตัวเราเกิดแก่เจ็บตายหรือเกิดแก่เจ็บตายของเรานี่ก็มันมีความหมายอยู่ที่ว่าเป็นขันธ์ที่มีอุปาทานเป็นตัวทุกข์ For example, with the natural conditions of birth, age, illness, and death, these in themselves are not inherently suffering. When nothing is attaching to birth, age, illness, and death as my birth, my age, my illness, my death, then they're not a problem. Then there is just this characteristic of dukkha in birth, age, illness, and death. But as soon as something grabs on as my birth, my age, my illness, my death, because of that upadana, then birth, age, illness, and death become a source of torment and suffering. So birth, age, illness, and death are not in themselves suffering. But they do have this characteristic of dukkha. And so if we are stupid enough to take them to be I or mine, then this becomes suffering for the owner of that birth, age, illness, and death. ความทุกข์ที่เป็นกิริยาอาการโสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสอุปาญาตอาการเหล่านี้ถ้ามันเป็นอาการหรือเป็นเพียงความรู้สึกของระบบประสาทของจิตตามธรรมชาติไม่มีความรู้สึกว่าโสกะเทวะทุกขะของเรานี่หรือว่าไม่ได้เราเป็นตัวโศกโสกะเทวะทุกขานี่มันก็เหมือนกันน่ะมันก็ไม่ได้เป็นความทุกข์ในความหมายนี้มันเป็นความทุกข์ในความหมายที่มีลักษณะแห่งความทุกข์แต่ไม่เจ็บปวดอะไรแก่เราโสกะเทวะทุกขะโทมนัสอุปาญาตเป็นความทุกข์ขึ้นมาก็ต่อเมื่อมีอุปาทานว่าเราเป็นผู้ทำอย่างนั้นหรือสิ่งนั้นมันเกิดแก่เรานะมันเป็นทุกข์เพราะมีเราเข้าไปร่วมอยู่ด้วยเนี่ยอุปาทานเป็นเหตุให้มันทุกข์ให้เป็นทุกข์ Or then those naturally occurring conditions of sorrow, lamentation, pain, misery, and grief
these examples of these things are not necessarily suffering for one. Only if these are not taken as mine, my sorrow, my grief, my pain, my misery, or they're not identified with, I am the pain, I am the misery, I am the grief, and so on. If this doesn't happen, then they're just naturally occurring things, and they do not torment, they do not cause suffering, but they do have this quality of dukkha. But if one is foolish enough to if we take them as me or as mine, then these become a source of suffering. And the suffering arises not from the things themselves, but from this me that gets involved, this me or mine that gets caught up, that messes up these natural things. มีความรู้สึกทุกข์ที่มาจากตัณหาเราพบกันเข้ากับสิ่งที่ไม่รักเราพลัดพรากจากสิ่งที่เรารักเมื่อเราต้องการอย่างไรแล้วเราก็ไม่ได้มันมีความหมายอยู่ที่ตัวเราเรารู้สึกว่าเราพบกับที่ไม่รักพรากจากสิ่งที่รักถ้ามันไม่มีความรู้สึกว่าเป็นตัวเรามันจะพบกันอย่างไรมันจะจากกันอย่างไรมันก็ไม่มีความทุกข์เดี๋ยวนี้มันมีความรู้สึกว่าเราก็พบกับสิ่งนั่นที่เราไม่รักหรือว่าพรากจากสิ่งที่เรารักมันมีส่วนที่เป็นตัณหาต้องการอย่างนั้นต้องการอย่างนี้ต้องการอย่างโน้นเราเป็นผู้ต้องการแล้วเราก็ไม่ได้มันมีความหมายแห่งอุปาทานเข้าไปรวมอยู่ด้วยเสมอมันจึงเป็นความทุกข์ Or with the kinds of dukkha which arise from craving. We meet up, we experience things that we don't like. We are separated from the things we love, we like. And we desire things and then don't get them. These are the kinds of dukkha that come from craving, from thirst. But notice, in all of these there is the we. It's me that experiences what I don't like. It's me that is separated from the things that I love. It's me that has desires and doesn't get what I want. And so it's because the attachment comes into all this that these are suffering for the mind. Because of that craving, attachment always gets involved. And so we attach to the experiencing, we attach to the separation, we attach to the not getting. And so this is always dukkha for us. Because of that craving, there is always this attachment to it. But if there was no we to experience, no I to experience, no I to be separated, no I to not get what it wants, then there wouldn't be any torment, any pain for the mind. ตัวอย่างเช่นว่าเราพบกับศัตรูคนที่เป็นศัตรูของเรา มันมีความรู้สึกว่าเรานั่นศัตรูของเรามันมีเราเข้ามาอย่างนี้มันจึงเป็นทุกข์ถ้าคนที่เป็นศัตรูของเราแต่เราลืมไปเสียว่ามันคนที่เป็นศัตรูของเรามันจะเห็นกันจะมันนั่งอยู่ด้วยกันมันก็ไม่รู้สึกเป็นทุกข์
ความหมายของตัวเราหรือของเรามันไม่มีคนที่เรารักก็เหมือนกันถ้าเราลืมไปก็ไม่มีความรู้สึกว่าพลัดพรากจากของรักถ้าเราไม่ได้มีตัวเราเป็นผู้ต้องการมาเป็นของเรามันก็ไม่มีความหมายอะไรที่ว่าจะได้หรือจะไม่ได้จะได้ไม่ได้มันก็เท่ากัน มีความรู้สึกว่าตัวเราคืออุปาทานเข้าไปเกี่ยวข้องมันจึงมีความรู้สึกว่าพบกับสิ่งที่ไม่รักพลัดพรากจากสิ่งที่รักและปรารถนาสิ่งใดก็ไม่ได้สิ่งนั้น มันมีอุปาทานว่าเราว่าของเราเป็นตัวเหตุให้เกิดทุกข์ For example, if we're with someone who's our enemy, and then we think, my enemy, then there's a lot of dukkha involved. But if we meet someone who is our enemy, but we've forgotten that this person is our enemy, then there's no dukkha. There's no my enemy. There's no problem. Or with people we love, when we are thinking of I love this or that or this person, then there will be dukkha if from the separation from that person. But if we've forgotten that we love this person or thing, then there's no dukkha involved. Or not getting things that we desire. This is only dukkha because of the I that desires. Because the I comes in, the my comes in, there is the experiencing of what we don't like, and the separation from what we love, and the not getting what we desire. It's because this I, this mind, comes in that these things, this experiencing what we don't like, this not getting what we, or this separation from the beloved, and the not getting what we want, these all occur because attachment, this sense of I and mine, the feeling that things are I or mine, has arisen. คนที่เป็นศัตรูของเราไม่ชอบเพียงแต่เราได้ยินชื่อของเขาไม่ได้เผชิญหน้ากันเพียงแต่ได้ยินชื่อของเขามีใครออกชื่อเขาให้เราได้ยิน หรือเพียงแต่เราเห็นชื่อของเขาในหน้าหนังสือพิมพ์เราก็มีความทุกข์ในความหมายที่เราเกลียดเราโกรธเป็นความทุกข์ที่ทรมานใจเรานี่มันมีความหมายแห่งตัวตนนั่นเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ไม่ใช่ว่าตัวแท้ๆมันจะเป็นทุกข์ตัวแท้ๆมีเพียงลักษณะแห่งความทุกข์ไม่ได้เกี่ยวกับเราถ้ามีความหมายว่าเราว่าของเราเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยมันก็เป็นทุกข์แก่ตัวเราผู้มีความรู้สึกว่าเราว่าของเราศัตรูของเราคนรักของเราหรือสิ่งที่เราต้องการ Just if we meet my enemy that is suffering, or if we just hear the name of my enemy, then that is suffering. Or even to read their name in the newspaper, that is suffering in the form of anger or hatred or aversion or something like this, makes that owner, the attacher, suffer. If there's no sense of this I or mine, none of this occurs. There's just the quality or characteristic of dukkha. The thing itself, that person in themselves is not suffering, but it's
it becomes suffering. The person becomes suffering for us because of the mind. The I or my gets involved. And then because of this attachment, there is the mind or the owner experiences suffering. But just the thing in itself has only the characteristics of dukkha and nothing more. เรามาดูที่ขันธ์ทั้งห้ากันอีกครั้งหนึ่ง ที่ว่ารูปขันธ์เรื่องของรูปทั้งหมด bodily system ทั้งหมดที่เกี่ยวกับรูปกับร่างกายถ้ามันเป็นร่างกายที่เราไม่ได้ยึดถือว่าร่างกายของเรามันจะไม่มีความทุกข์ชนิดที่ทรมานให้เป็นทุกข์หรือเจ็บปวดมันก็มีลักษณะที่ว่าดูแล้วมันก็เป็นทุกข์ของร่างกายแล้วมีอะไรมาทำแก่ร่างกายเราไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นเพียงแก่ร่างกายมันรู้สึกว่ามันทำแก่เราเช่นมีดบาดนิ้วมือเนี่ยมันไม่ได้รู้สึกว่ามีดบาดนิ้วมือแต่มันรู้สึกว่ามีดบาดกูมีดบาดกูไม่ใช่มีดบาดนิ้วมือที่เป็นรูปมันก็มาเป็นรูปของเราร่างกายของเรามันจึงเป็นทุกข์ต่อเมื่อเรายึดถือว่ารูปของเรา So let's take another look at these 5 aggregates, starting with rupa, or the body, the bodily systems. This body is just a bunch of processes or physical functions. And in all this, in the body there's constant change, there's instability, there's decay. So there is a quality of dukkha. But that's just the body. The body is dukkha in itself or for itself. But that's all that's happening. If something does something to the body, it's just something happening to the body. But if attachment arises and it becomes my body, then it's no longer something happening to the body, it's something happening to me. And this is where the suffering arises. For example, if a knife cuts a finger, we don't just see it as a knife cutting a finger. We always experience that a knife cutting me. The knife cut me. The knife cut me. Not just something happening to the body, but something happening to me. Because the attachment, the I, the ego, gets in there. It becomes suffering for the owner of the me and mine. ในร่างกายนี่มันมี nervous system ที่จะรู้สึกอะไรได้โดยระบบประสาทระบบประสาทก็ได้รู้สึกได้ทำความรู้สึกแต่เราไม่เคยถือหรือเคยคิดเคยรู้สึกว่าระบบประสาทรู้สึกไม่ได้เคยคิดอย่างนั้นคือกูรู้สึกเสมอเรื่องที่มันเกิดกับระบบประสาทมันก็มาเกิดกับตัวกูปาทานว่าตัวกูมันก็กลายเป็นเรื่องของตัวกูแล้วมันก็เป็นทุกข์ The body has a nervous system which is used to pick up or sense stimulation from the outside world.
and it's just a nervous system that functions in certain ways. It's just part of the body. But we never see the nervous system as just part of the body or just a nervous system. It's not, we don't see it that the nervous system picks up the stimuli or is sensitive to the stimuli. It's always my nervous system. I am aware of the stimuli. I am the one sensing things. It's not the nervous system sees, hears, and so on. It's always I. And so then the sense activity becomes suffering. The sensual experience, the activity of the nervous system, is turned into suffering. ถ้าความรู้สึกว่าตัวตนมันเข้มข้นนี่มันรู้สึกเกินธรรมชาติเป็นความรู้สึกที่เกินธรรมชาติมากที่จะเรียกว่าอะไรก็ไม่ทราบไงฮิสทีเรียเรื่องอะไรก็ไม่ใช่คล้ายๆนั่นเด็กคนหนึ่งน้ำเกี่ยวไม่ได้เลือดก็ไม่ได้ออกเพียงแต่น้ำเกี่ยวเนี่ยมันเป็นลมแล้วเมื่อเด็กคนหนึ่งไม่รู้สึกว่าอะไรเด็กคนหนึ่งมันมีความรู้สึกนี่มากเกินไปน้ำเกี่ยวเท่านั้นมันจะรู้สึกว่าจะตายแล้วก็เป็นลมนี่เป็นเรื่องจริงที่เห็นมาด้วยตนเอง If this sense of ego, this I and mine is too strong, it can be really ridiculous. Somewhat, it can be lead to a kind of hysteria. For example, one child was scratched by a thorn, and no blood came out in the least. There was just a scratch with no blood, and the child fainted. Another child was scratched by the thorn and thought nothing of it, just a scratch. But the first child, because of the sense of ego, this scratch, the child thought it was going to die. There really wasn't anything there, but because of the attachment was so strong, thought it was going to die and fainted. Whereas the other child didn't think anything of being scratched. This is an example of how when this ego gets strong, too strong, it can lead to insanity. This is an example that's happened to us. เมื่อเล็กๆเป็นเด็กเล็กๆด้วยกันมีเพื่อนไปเล่นที่กองขยะแล้วเขาไปทำให้น้ำหมึกแดงที่ติดอยู่ที่กระดาษมันติดก็ที่นิ้วมือมีสีแดงติดอยู่ที่นิ้วมือเด็กคนนั้นวิ่งไปหาแม่ที่บ้านว่าเขาจะตายแล้วสีแดงนี่เขาคิดว่าเป็นเลือดแล้วก็จะตายวัตถุแท้ๆถูกยึดถือมาเป็นความหมายแห่งตัวตนแล้วก็เป็นทุกข์เพราะอุปาทาน Or when I was young, I was playing with a friend at the garbage pile, and my friend picked up some paper that had some red ink on it, and then when he saw the red ink on his hand, he thought it was blood, and he went running home to his mother thinking he was going to die. I'm going to die. The actual physical situation was just some red ink on the hand. But because of ego coming in, because of attachment, it was turned into a lot of suffering. รูปขันธ์มันล้วนมันไม่เที่ยงมันเปลี่ยนแปลงไปมันก็เป็นเรื่องของรูปขันธ์ จะพอรูปขันธ์ว่าเป็นตัวกูเป็นรูปขันธ์ร่างกายนี้เป็นตัวกูทำอะไรได้มันก็มีความหมายลึกขึ้นไปถึงอุปาทานมันก็จะต้องมีความทุกข์
ก็ถือเอารูปขันธ์เป็นตัวเราหรือว่าเป็นของเราก็ตามเถอะตัวเราก็ได้ของเราก็ได้เป็นอุปาทานเหมือนพอๆกันนะแล้วมันก็เป็นทุกข์เพราะอุปาทานนั่น In the rupa khanda, the body aggregate, there is constant change, constant transformation, and that's just what's happening for the body. That's just the body's thing, and there's no suffering involved in that change and decay and whatever. But when we give it the meaning, when we buy into the meaning that it is it is I or mine, then that change, that decay of the body is suffering, it's torment for the one who attaches. The body in itself is just doing its natural thing. But if ever this deeper meaning is given to things, then that deeper meaning of I, of mine, it doesn't matter whether it's I or mine, it's both of these, the sense of I, the sense of mine, are upadana, and it inevitably is suffering. But the body itself is not suffering. ทีนี้ก็ดูที่เวทนาที่รู้สึกเป็นสุขเป็นพอใจไม่พอใจมันเวทนาถ้าเราเห็นรู้สึกว่ามันเป็นเพียงเมคานิซึมของระบบประสาทนะมันไม่ทำอะไรมันไม่มีปัญหาอะไรมันก็เป็นผลแก่ระบบประสาทแต่เดี๋ยวนี้มันไม่คิดอย่างนั้นมันเป็นตัวกูผู้รู้สึกมันรู้สึกแก่กูไอ้เวทนาขันธ์ก็ถูกอุปาทานยึดมั่นถือมั่นเป็นเวทนาขันธ์เป็นเวทนาของกูมันก็เลยมีปัญหามีเรื่องยุ่งยากลำบากเลยเป็นทุกข์แก่ตัวกูซึ่งที่แท้ก็ไม่ใช่มีตัวจริงแต่มันรู้สึกได้ในความรู้สึกมันก็เป็นทุกข์เพราะเวทนาที่ถูกยึดถือว่าเป็นตัวกูหรือของกู Or we can talk about Vedana Khanda, the feeling aggregates, the feelings that are pleasant feelings, unpleasant feelings, and the hard to determine feelings. We never see the feelings as just a mechanism of the nervous system, which has certain survival value. We can never see it this way. It's always has to be I feel pleased, I feel displeased, or my pleasure, my displeasure, my happiness, my pain. We aren't able to see it as merely a natural process of the nervous system. The Vedana are just things that happen of themselves. We're unable to do that. We're always taking it as I, as mine. And so we take something natural and ordinary and give it extra meaning, and this causes suffering. This attachment turns the feelings into a problem. We make all kinds of difficulties out of them. The feelings in themselves, the Vedana in themselves, are no problem. It's because of this attachment to them is I and mine that there is suffering because of them. มันไม่เป็นของจริงมันเป็นความสำคัญผิดความโง่ความสำคัญผิดบางทีมันก็เวทนาขันธ์เป็นตัวกูเวทนาขันธ์เป็นผู้รู้สึกนี่เวทนาขันธ์เป็นตัวกูแต่บางทีมันโง่ไปว่า
เวทนานั่นเป็นเวทนาของกูนี่ก็เวทนาขันธ์เป็นของกูความรู้สึกว่าตัวกูก็เป็นอุปาทานความรู้สึกว่าของกูก็เป็นอุปาทานเท่ากันแหละเมื่อใดอุปาทานเข้ามาเกี่ยวข้องก็มีปัญหามีความยุ่งยากมีความทุกข์ This I in mind is not real. It's not true. It's an illusion. But it's something that we feel. And so because we feel this I in mind, it has the ability, it becomes suffering. But it doesn't have any real reality. There's no real I in mind there. So with these feelings, there's something that we give meaning to. And because of that meaning, we take them to be I, take them to be mine. Sometimes our foolishness leads to a direct identity with pleasure, with pain, or with that hard to determine kind of feeling. Other times stupidity takes the form of taking these things to be mine, my pleasure, my pain, and so on. Because this I in mind is an illusion, it's not true. But because it's something because we feel it, but it's not true, then there is suffering arising from it. นี่ขันธ์ต่อไปสัญญาขันธ์กับสังขารขันธ์มันมีความรู้สึกเป็นตัวตนหรือเป็นของตนทำนองเดียวกันperception หรือสัญญาขันธ์มันเรกกาดนั่นนี่เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เรกกาดที่คิดว่าไอ้ตัวผู้เรกกาดคือเราหรือว่าผลของความเรกกาดนั่นมันเป็นของเราสังขารขันธ์คอนซีฟมันตัวกูคอนซีฟหรือผลแห่งคอนซีฟเป็นของกูมันก็เป็นทุกข์เพราะเมื่อมีตัวกูเข้าไปเพอร์ซีฟหรือคอนซีฟแล้วมันไม่เป็นไปตามที่ต้องการแล้วมันมีผลออกมาเป็นความหลอกลวงไม่จริงความทุกข์ก็เกิดขึ้นโดยการกระทำที่เป็นเพอร์ซีฟหรือเป็นคอนซีฟก็ตาม Then the next two khandas, Sanya Khanda and Sankhara Khanda, it works in basically the same way. There is perception, and then this is taken to be I perceive, or it can be attached to as my perception, and then this becomes suffering. These things are perceived in a certain way, and then that is attached to. That is taken to be true and real and clung to. And this clinging is attachment. Or there is conception. Things are conceived in a certain way. There is thought conception. Things are thought of in this way or that way. And then there is attachment is either I who conceives, the conceiver, the thinker, or my thoughts, my conceptions, my ideas. Either way, there's an illusion here, but we don't see the illusion, we think it's actually true. And so the illusion of sanya and sankhara occurs, and it's attached to as I, as mine, attaching to the perceptions and the conceptions. And then this is the result of that illusion. And because of this attaching it as I and mine, there is suffering. Sanya Khanda and Sankhara Khanda
are turned into suffering by attachment. ทีนี้ก็มาถึงขั้นสุดท้ายคือวิญญาณ ถ้ามันมีความรู้สึกเป็นวิญญาณเป็นเซลล์เป็นโซลเป็นสปิริตเป็นอะไรที่เป็นตัวตนตามแบบฮินดูนั่นแล้วก็มันจะมีปัญหาขึ้นมาทันทีมีวิญญาณที่เป็นตัวตนแต่ถ้ามันเป็นวิญญาณเพียงรู้สึกทางตาทางหูทางจมูกเป็นเมคานิซึมตามธรรมชาติของอวัยวะเหล่านี้แล้วมันก็จะไม่เป็นทุกข์แต่ถ้ามันเป็นตัวกูเป็นความรู้แจ้งของกูมันก็จะต้องเข้ามาสู่อุปาทานขันธ์แล้วก็จะต้องเป็นทุกข์มีปัญหาสารพัดอย่าง Or with the fifth aggregate, vijnana, consciousness. If we take vijnana to be some kind of self or a soul or spirit, as in the Hindu belief, then that will always be suffering. To take vijnana to be a self or soul, that will always lead to suffering. But if vijnana is realized as just being the consciousness of sights, sounds, smells, tastes, touches, and mental objects, if vijnana is known as just this consciousness, this direct knowing of the sense objects, then there's no suffering. But if I comes in and turns it into I am conscious or my consciousness, then we've gone back to that soul or that spirit or self or whatever, and that brings suffering. And then all kinds of problems happen, and everything is made, life becomes a mess because of this I, this mind, or self, soul, ego, whatever we want to call it. อย่างที่ได้บอกท่านทั้งหลายแล้วว่าลัทธิฮินดูอิซึมของพราหมณ์มาถึงดินแดนประเทศไทยนี่ก่อนพุทธศาสนาจะมาถึง มันมีการติดต่อกับอินเดียตั้งแต่ก่อนพุทธกาลหรือว่าก่อนที่พุทธศาสนาจะมาถึงก็ตามเมื่อไรก็สุดแท้แล้วมันมาก่อนก็มาสอนเรื่องวิญญาณตัวตนนี่ให้แก่ประชาชนฝังแน่นอยู่แล้ว พุทธศาสนามาทีหลังสอนคำว่าวิญญาณนี่อีกความหมายหนึ่งฮินดูอิซึมเขาก็มีอัตตาหรืออาตมันที่เรียกว่าวิญญาณในที่นี้ว่ามันมีอยู่ในคนเรามันมีศูนย์กลางอยู่ที่แห่งใดแห่งหนึ่งหรือที่จิตใจก็ตามพอมีเรื่องทางตาวิญญาณก็วิ่งมาทางตารู้อารมณ์ทางตามีเรื่องทางหูวิญญาณก็วิ่งมาทางหูมีเรื่องทางจมูกวิญญาณก็มาทำหน้าที่วิ่งมาเป็นหน้าที่ทางจมูกทางลิ้นทางกายนี่วิญญาณนี่มีเป็นตัวตนอย่างนี้เวลาเรานอนหลับมันออกไปเที่ยวถ้าเราตื่นก็คือวิญญาณมันกลับเข้ามาถ้าวิญญาณไม่มาเราก็ตื่นไม่ได้หรือเวลาเราสลบไปวิญญาณก็ไปไหนก็ไม่รู้นี่เป็นตัวตนมากๆอย่างนี้ได้รับคำสั่งสอนเป็นพื้นฐานอย่างนี้ในประเทศที่ได้รับวัฒนธรรมทางศาสนาจากอินเดียชนิดนี้ในเมืองฝรั่งนั้นไม่ทราบจะรู้สึกเรื่องตัวตนกันอย่างไร มันอาจจะมีความรู้สึกหรือคำสั่งสอนที่คล้ายๆกันก็ได้เพราะมันมีคำว่าสปิริตหรือมีคำว่าโซลว่าเส้นอะไรอยู่เหมือนกันขอให้เข้าใจว่าวิญญาณที่เป็นเส้นเป็นโซลนั้นมัน
มันอวิชชาวิญญาณที่เป็นเพียงมรรคนิซึมของออร์แกนในตาหูจมูกลิ้นกายนี่คือวิญญาณที่ไม่ถูกหลอกวิญญาณที่รู้จักโดยแท้จริงที่ไม่มีอุปาทาน As we said earlier, Thailand has received a lot of influence from India, especially in religious matters. And so that Hindu teachings or Brahmanistic teachings came to Thailand before the Buddhist teachings came. And so, way back when, we don't know exactly when, the teachings came to Thailand about a certain kind of vijnana, which is what in English we call a spirit or a soul. Now it's often called the Atman in Sanskrit, the Atman, which is a kind of spirit or soul. And what was taught was that there is this vijnana, this spirit, and it has a center place. Sometimes it's said to be in the heart. And then the vijnana rests there. And then when an object comes to the eye, the vijnana runs out to the eye in order to see it. Or a sound comes in, the vijnana runs to the ear to hear the sound. And the vijnana is always going out to these different things. But it's always the same vijnana. So it's some kind of soul or spirit. And then when we go to sleep, this vijnana is said to leave the body and go wandering around. And then when we wake up, the vijnana comes back. If the vijnana comes back, we can't wake up. And if we're unconscious, then the vijnana goes off somewhere, but we don't know where. This is what has been taught in Thailand before Buddhism came. But in Buddhism, there's none of this. It's just the momentary consciousness at the eyes, ears, nose, tongue, body, or mind sense. This is all that is meant by vijnana. But so many people have received this older teaching from India, that's what is understood. And so words like vijnana are taken to mean spirit or soul, some eternal substance that is knowing all these things. This is what has happened in Thailand. This kind of belief in vijnana has occurred. And to put it bluntly, it's completely a matter of ignorance. It's a complete misunderstanding to attribute consciousness to some soul or spirit, as has happened for many people here in this country. Exactly what the situation is in Europe, we don't know. You probably haven't received the same kind of influence from India. But maybe things aren't so different, because in European languages we still find words like soul, spirit, and self. So it's possible that the same kind of misunderstanding is common in the West as well as here. ถ้าคำว่าวิญญาณแปลว่า soul หรือแปลว่า self หรือเป็น egoistic concept ใดๆก็ตามนะไม่ใช่วิญญาณในพุทธศาสนาถ้ามันเป็นเพียง momentary consciousness นี่วิญญาณในพุทธศาสนาที่อธิบายอย่างถูกต้องพุทธศาสนาจึงมีหลักรวมทั้งหมดว่าถอนความรู้สึกว่าตัวตนหรือว่าของตนออกไปเสียจากขันธ์ทั้งห้า
ขอให้ท่านจำคำนี้ดีที่สุดสำคัญที่สุดว่าพุทธศาสนาแท้จริงแท้เดิมแท้นั่นคือคำสอนเรื่องถอนความรู้สึกที่เป็นอุปาทานเสียจากขันธ์ห้าแล้วเป็นขันธ์ห้าที่ไม่มีอุปาทานและก็ไม่มีความทุกข์นี่คือหัวใจของพุทธศาสนา If vijnana is conceived or understood or felt to be some kind of self or soul or spirit or lasting substance, then that is not the Buddhist teaching. That's a Hindu teaching or something else. But if vijnana is understood, is seen to be merely a momentary flash of consciousness in relation to some sense object, then that is the correct teaching in true Buddhism. If vijnana is attached to, in the first way, as being I or mine, as being some kind of self, then that inevitably is suffering. Whereas if vijnana is understood correctly, seen correctly, then there's no suffering. There's just that momentary consciousness arising and passing away. This is what Buddhism teaches. Please be very careful to understand this point correctly, because many people are careless and confuse the two, and then don't know what Buddhism is and don't know what other religions and other philosophies, or what other religions and certain philosophies are saying. True Buddhism teaches, because of everything we've discussed so far, true Buddhism teaches to remove the sense of I in mind from the five khandhas. Please listen to this carefully, write it down if you've got paper. What Buddhism is teaching, the genuine teaching of Buddhism, and if something contradicts this, then it's not Buddhism. Buddhism teaches to pull out that sense of I in mind, to pull it out of the five khandhas, remove the sense of I in mind from the five khandhas. So then there are just the five khandhas. There's just life occurring naturally, without any upadana, without any I or mind making it heavy, making life into a problem. So removing the sense of I in mind from the khandhas, this is the heart of Buddhism. This is the central teaching of the Buddha. ขอถือโอกาสพูดเสียตรงนี้เลยประหยัดเวลาทำให้เข้าใจง่ายท่านทั้งหลายถูกหลอกให้เที่ยวซื้อสินค้าที่ปิดฉลากต่างๆกันเป็นของหลอกให้เข้าใจผิดเช่นท่านจะต้องซื้อหนังสือว่า Buddhism in Thailand, Buddhism in Ceylon, Buddhism in Burma, Buddhism in Tibet, in China, in Kong หลาย Buddhism เนี่ยคือมันติดป้ายหลอกพระพุทธศาสนาแท้จริงมีอย่างเดียวเอาอุปาทานออกไปเสียจากขันธ์ห้าเทรวาทก็ดีมหายานก็ดีเซนบุดดิซึมก็ดีอะไรก็ดีไม่มีเรื่องอื่นนอกจากเอาอุปาทานออกไปเสียจากขันธ์ห้าท่านก็เที่ยวเสียเวลาศึกษาพุทธศาสนาในเมืองไทยในลังกาในทิเบตแล้วท่านก็ยังไม่พบพุทธศาสนาที่แท้จริงคือพบเปลือกของมันเรื่องวิญญาณอย่างนั้นเรื่องวิญญาณอย่างนี้เรื่องพิธีรีตองต่างๆนานา
มันบวกเอาไอ้วัฒนธรรมบ้าๆบอๆของประเทศนั่นเข้าไปใส่เข้าไปให้เป็นพุทธศาสนาถึงเนื้อแท้นิวเคลียสแท้จริงแท้ๆคือเอาอุปาทานออกจากขันธ์ห้ามาได้พยายามตรวจดูสูตรใหญ่ๆยาวๆสำคัญของมหายานตอนต้นสูตรมันเรื่องบ้าๆบอๆที่ไหนก็ไม่รู้พอไปจบตอนสุดท้ายสูตรจะเอาอุปาทานออกไปจากขันธ์ห้าอย่างนี้เลยกันทุกสูตรแม้สูตรของมหายานที่อย่ายืดยาวนี่ท่านอย่ามีพุทธศาสนาอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นประเทศนั้นประเทศนี้แหละมันมีพระพุทธศาสนาอย่างเดียวของพระพุทธเจ้าเอาอุปาทานออกไปจากขันธ์ห้า We'd like to take this opportunity to speak straightforward and direct and say something that ought to save you a lot of trouble, time, and even money. Most of you, if not all of you, have been deceived by a bunch of books which have been given such silly names as Buddhism in Thailand, Buddhism in Burma, Buddhism in Sri Lanka, Buddhism in Tibet, Buddhism in China, Buddhism in Japan, and even Buddhism in America. There are all these books that are deceiving people, trying to talk about something that doesn't really even exist. Any of these books that are talking about Buddhism in Thailand or Buddhism in Sri Lanka or Buddhism who knows where, they're just talking about some illusion. They're not really talking about Buddhism at all. If we buy these books and believe what they're telling us, then we'll never figure out what Buddhism is. Because all these books are just about a bunch of crazy cultural practices from whatever country it is. Just the crazy things the Thais do, or the crazy things the Tibetans do, or the crazy things now that they do in the West. And that has very little, if anything, to do with Buddhism. It's a bunch of ceremonies, it's a bunch of beliefs, it's a bunch of superstitions, it's all kinds of stuff. If you buy a book on Buddhism, there's no need to stick the words in Tibet or in Thailand or in Burma on the end of it. If it's a book about Buddhism, it will talk only about one thing: removing attachment from the 5 khandhas. This is the nucleus of Buddhism. The rest of that stuff that they fill up these books with and rip off the unsuspecting public with is just a bunch of superficial cultural stuff. It's not Buddhism. It's just who knows what. And so you can save yourself the time and the trouble. There's no need buying any of these books and wasting our time with them. We've taken some time ourselves to, the same goes with the superficial distinctions between Theravada Buddhism, Mahayana Buddhism, Vajrayana Buddhism, and Zen Buddhism. To the superficialist or the Western scholar, they seem to be different things. But if it's Buddhism, it's all just one thing. There's only one Buddhism. Buddhism can't be fragmented into these different things. And so, if we would like to point this out to save everyone a lot of trouble. Real Buddhism is just one thing: removing attachment, getting rid of that I and mine within the 5 khandhas, or regarding the 5 khandhas. ท่านทั้งหลายบรรดาที่นั่งอยู่ที่นี่ถ้าใครอยากจะไปศึกษาพุทธศาสนาที่ทิเบตแล้วก็ขอให้เข้าใจเรื่องนี้ดีๆไม่มีเถรวาทไม่มี
มหายานไม่มีเซนบุดดิซึมไม่มีวัชรยานไม่มีอะไรมีคำเดียวว่าดึงอุปาทานออกมาเสียจากขันธ์ห้าดึงอุปาทานออกมาเสียจากขันธ์ห้านี่คือตัวแท้พุทธศาสนานอกนั้นเป็นเรื่องเติมเข้ามาให้มันดูแปลกประหลาดจนเป็นของลึกซึ้งเข้าใจไม่ได้ So for those of you sitting here who are interested in going to study Tibetan Buddhism, please take notice that there's no such thing as Theravada Buddhism, Mahayana Buddhism, Vajrayana Buddhism, and all that stuff. There's just one real Buddhism. And this is just pulling out that I in mind, pulling it out of the five khandhas, so that there are just the khandhas, removing this I in mind, getting rid of out from the khandhas. This is Buddhism. Everything else is just been added to make things showy, to make it interesting, to make it impressive, to entertain the children, and all these things. And so it makes the real teaching seem very profound, so that nobody can understand it. All this extra stuff. Please find out what the real thing is, and save yourself the trouble of the other stuff. เป็นที่เชื่อหรือยอมรับกันว่าในทิเบตมีคัมภีร์สูตรคัมภีร์ที่แปลยากที่สุดเข้าใจยากที่สุดเหลืออยู่ที่นั่นมากเพื่อนของเราคนหนึ่งฉลาดมากอย่าออกชื่อกันเลยเขากำลังหลงไหลที่จะแปลคัมภีร์สูตรทิเบตที่แปลยากที่เข้าใจยากนี่ออกมาให้ได้เขาจะไม่พบอะไรที่เป็นพุทธศาสนามันพบแต่ความคำอธิบายแปลกๆลึกๆซึ่งตามแบบของที่นั่นแต่โบราณมาแล้วจะไม่พบหัวใจของพุทธศาสนาหัวใจศาสนามีแต่ดึงอุปาทานออกมาจากขันธ์ทั้งห้านี่ท่านต้องศึกษาพุทธศาสนาในชีวิตในขันธ์ทั้งห้าที่เป็นตัวชีวิตเอาขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวคัมภีร์สำหรับศึกษาให้เห็นว่าอุปาทานอย่างไรขันธ์ห้าอย่างไรขันธ์ห้าล้วนน่ะไม่มีอะไรปนอย่างไรแล้วขันธ์ห้าที่มีอุปาทานเข้าไปปนนั้นเป็นอย่างไรศึกษาอย่างนี้จะศึกษาพุทธศาสนาที่แท้จริงแล้วไม่ต้องไปที่เบตไม่ต้องไปจีนไม่ต้องไปมองโกเลียที่มันยังมีอะไรลึกลับมันศึกษาจากภายในตัวเองรู้จักขันธ์ทั้งห้ารู้จักอุปาทานที่มีในขันธ์ทั้งห้าแล้วจะพบพุทธศาสนาที่เป็นของแท้ของจริงหรือหัวใจที่จะดับทุกข์ได้ When we've personally studied some of the important Mahayana sutras, they all begin with a lot of crazy stuff suitable for that culture. But every important Mahayana sutra ends with the same thing, removing attachment from the five khandhas. We've got a friend who's quite an intelligent person, and now they've really gotten into translating a bunch of very difficult to translate Tibetan texts. It seems that in Tibet they've got all kinds of things which haven't been translated yet, things which are very, very difficult to understand and hard to translate. And so this friend of ours, and we won't mention the person's name, has completely gotten into this and is putting all their time and energy into translating these things. But no matter what they translate, they won't really find Buddhism itself. They'll just find a lot of complex, difficult to understand things which come from the ancient Tibetan culture.
They're not finding Buddhism itself. They're finding a lot of things that have been dragged into Buddhism from the old culture of that time and that place. Real Buddhism is just this one simple thing, removing the sense of I and mine from the five khandhas. This is something to study not from all those books, but from life. The scriptures that we ought to study are the five khandhas within our own life, within ourselves. To study the body, feelings, sensations, conceptions, and consciousness within our own life, and see what they're like, and see how this attachment arises, and then see how to remove that attachment. This is the kind of scriptural study to do it right here in this using our own life. So it's not necessary to go off to study Tibetan Buddhism or Sri Lankan Buddhism or Zen Buddhism or whatever. Just study it right here in your own life. The five khandhas are right here. Why do we have to go off looking for Buddhism somewhere else? แต่ถึงอย่างไรก็ดีเราก็ยอมรับนะว่ามันมีความแตกต่างกันจริงระหว่างพุทธศาสนาที่ทำขึ้นใหม่ๆแปลกๆกันนะถ้าเป็นเถรวาทมันพูดตรงไปตรงมาและในขอบเขตจำกัดถ้าไม่มีปัญญาแล้วก็รู้ไม่ได้ที่พวกมหายานก็ใจกว้างก็จะทำให้มันกว้างออกไปจนถึงคนโง่คนกลางถนนยายแก่อะไรก็รู้ได้เขาจึงบัญญัติทฤษฎีอย่างมหายานจึงใช้คำมหาคือกว้างไกลออกไปจะเอาคนโง่ทั้งหมดไปด้วยได้เนี่ยเขาคิดอย่างนี้ทีนี้เซนมาถึงโอ้ไม่เอาฉันจะเอาแต่คนที่ฉลาดที่สุดเนี่ยวิธีลัดสั้นที่สุดสำหรับคนฉลาดที่สุดมันก็มีแบบเซนขึ้นมาที่แบบวัชรยานก็อริยานก็มีพวกที่น่าสนใจสวยสดงดงามน่าสนใจ attractive ที่สุดแก่การศึกษานี่ก็มีขึ้นมานี่ความต่างอย่างนี้มีอยู่จริงแต่ว่าแล้วในที่สุดมันต้องเข้าไปสู่จุดเดียวที่ว่าเอาอุปาทานออกมาจากขันธ์ห้านั่นเป็นความมุ่งหมาย Now we don't deny that there are differences. For example, Theravada Buddhism is very straightforward, and it's kept within certain fairly strict limits. And people who don't have enough intelligence and wisdom are unable to understand the Theravada teachings properly. Then Mahayana has tried to open everything up and simplify things so that even foolish people, old grandmothers in the street, the ordinary man in the road, so that they can have access to Buddhism with the idea that it's called Mahayana, the great vehicle, because it can take even the foolish people along. And then in Zen said, no, that's never going to work, and narrowed it really down, made a very exquisite, refined teaching for only the most intelligent people. If one isn't very sharp and clever, one can never figure out Zen Buddhism. And so it's the most direct teaching, but it's also only for the most intelligent. And then in Vajrayana and all those things, the Tantra and all that, they've kind of packaged the teachings in the most attractive, the most colorful, the most enticing and interesting way. So you've got these basic approaches
to presenting Buddhism, the direct approach, the big approach, the quick and fast approach, the attractive approach. But even so, there are these distinctions. All of these come to the same point, to the same fact, which is removing attachment from the 5 khandhas. ในโลกปัจจุบันโลกยุคเทคโนโลยียุคปรมาณูยุคอวกาศคือยุคปัจจุบันนี้ไม่ต้องสนใจพุทธศาสนาในแง่อื่นใดสนใจแต่เพียงว่าดึงอุปาทานออกมาเสียจากขันธ์ทั้ง 5อย่างไรเท่านั้นแหละพอแล้วไม่ต้องไปที่ไหนศึกษาจากภายในอย่างวิทยาศาสตร์อุปาทานเกิดขึ้นอย่างไรดึงอุปาทานออกไปเสียอย่างไรหรือห้ามอุปาทานไม่ให้เกิดอย่างไรนี่เป็นพุทธศาสนาแท้จริงและเป็นในลักษณะของวิทยาศาสตร์ไม่ใช่ฟิโลโซฟีไม่ใช่ลอจิกไม่ใช่อะไรทำนองนั้นวิทยาศาสตร์ทางจิตใจโดยเฉพาะดึงอุปาทานออกมาได้จากขันธ์ทั้ง 5นี่คือพุทธศาสนา In a scientific era, in a time of high technology and reason, we don't have any real need anymore to be interested in all the different forms or superficial distinctions of Buddhism. In a scientific age like this, all we need is to take a very direct, natural and scientific approach to study the 5 khandhas right here and remove. All we need to ask is how to remove attachment from the 5 khandhas. How to go about removing the sense of I and my from the 5 khandhas. In times like this is all we need. So there's no need to go off anywhere. It's all everything we need to learn from and to work with. All the tools, all the equipment are right here. We should take a direct scientific approach. Philosophy won't help us. Just thinking and speculating with ideas and opinions isn't enough. We have to take a scientific approach that deals with the real things, not just theories about things, but deal with the real things directly, experiment in a practical way. This approach will teach us how to remove attachment from the 5 khandhas. เราเสียเวลาพูดเรื่องข้างเคียงหรือแบ็คกราวด์มากไปแล้วแต่ว่าไม่เป็นไรมันช่วยให้เข้าใจพุทธศาสนาแท้จริงโดยเร็วให้สรุปความว่าความทุกข์เกิดต่อเมื่อมีอุปาทานเมื่อมีอุปาทานจึงจะเป็นตัวทุกข์ที่เป็นปัญหาถ้าไม่ถึงนี่ยังไม่ใช่ตัวความทุกข์ที่แท้จริงนี่ขอให้เข้าใจว่าความรู้สึกเจ็บปวดนี่ที่ยังไม่มีอุปาทานนี่ไม่ใช่ความทุกข์ที่แท้จริงเราถูกกระทำให้เจ็บปวดถ้ามันเป็นเพียงการกระทำที่นั่นตามธรรมชาติก็เป็นเพียงความรู้สึกเจ็บปวดที่นั่นพอเมื่อใดอุปาทานมีว่ากูเจ็บปวดของกูจะตายความทุกข์อันนี้ที่เล็กนิดเดียวจะขยายออกเป็นความทุกข์มหาศาลทุกข์ที่รู้สึกตามธรรมชาติของระบบประสาทไม่มีปัญหาอะไรแต่พอเอามาเป็นตัวกูของกูเป็นความทุกข์มหาศาลเป็นบ้าบ้างตายเพราะความกลัวบ้างเนี่ยความทุกข์ที่แท้จริงมาจากอุปาทาน So we've taken
the time to discuss these various characteristics of variations within Buddhism, because if we understand these points, it will make us much easier, much simpler for us to go about removing attachment from the five khandhas. So in summary, all dukkha occurs because of attachment in the five khandhas, attachment to one or the other or all of them together or whatever. Any kind of attachment regarding the khandhas is dukkha. For example, if there's some pain in, say, the foot, it's only just a certain kind of physical situation which has a certain impact on the nervous system, and that is felt as pain. And that's all there is to it. It's just a certain physical phenomena. And if there's no attachment in there, it's not really dukkha. If this is something we often confuse, just ordinary pain from real dukkha, from real suffering. We often confuse the two. But if there's no attachment, then it's not really dukkha. It's just a physical phenomena. It's just something natural. But as soon as the feeling arises, I hurt, it's my pain, my foot might fall off, or I might die, or whatever, then a very tiny physical problem is blown up into a huge spiritual problem, a huge mental problem. So that people take simple physical difficulties and blow them up into fear, worry, neuroses. People even go crazy because of little physical ailments. Some people even die from the shock of having some minor physical mishap because of upadana. Suffering does not occur because of these natural situations. Suffering occurs because of upadana, the sense of I and mine regarding natural things. พระพุทธเจ้าท่านต้องการให้เข้าใจเรื่องนี้ง่ายๆโดยง่ายนะท่านก็ให้อุปมานิยายที่เป็นอุปมาเป็นซิมโบลีว่า มีลูกศรอยู่สองชนิดลูกศรอันหนึ่งลูกศรเฉยๆลูกศรตามธรรมดาลูกศรอันหนึ่งอาบยาพิษย้อมด้วยยาพิษบุรุษคนหนึ่งเขาถูกลูกศรธรรมดาแทงเขาก็เจ็บปวดเพียงเท่านั้นแหละเป็นความรู้สึกของnervous system เท่านั้นแหละแต่เดี๋ยวมาต่อมาประเดี๋ยวหนึ่งลูกศรอีกดอกหนึ่งที่มียาพิษด้วยมาแทงเข้าอีกดอกหนึ่งเป็นดอกที่สองนี่เขาจะเจ็บปวดกี่มากน้อยท่านคิดดูเอาเองลูกศรดอกที่สองอาบยาพิษเขาก็เจ็บปวดมากเหลือประมาณไอ้สิ่งที่เรียกว่ายาพิษนั่นก็คืออุปาทานว่าตัวเราว่าของเราเนี่ยมันเป็นยาพิษดอกศรลูกที่สองดอกที่สองแทงมันเจ็บปวดข้างกว่ากันมากมายมหาศาลแล้วเราก็มีปัญหาอย่างนี้อยู่เรื่อยไปลูกศรตามธรรมดาแทงนี่เราก็ไม่สนใจ
ไม่รู้สึกไม่มีปัญหาแต่พอลูกศรที่มีปาทานเข้ามาแทงกับยาพิษแล้วก็เจ็บปวดเหลือประมาณท่านจงระวังลูกศรดอกที่สอง The Buddha did his best to help us understand this situation with upadana. And one of the ways he tried to explain it is using a simile. There are two kinds of arrows. There's just the ordinary kind of arrow. And then there is a second kind of arrow that has been soaked in poison. The tip of the arrow has been soaked in poison. And so then a person gets shot with the ordinary arrow. The ordinary arrow pierces this person's skin. And then there is pain, obviously. But that's all there is. There's just pain felt by the nervous system. But then the second arrow gets shot right in the same place. And the second arrow is coated with poison, has been soaked in all kinds of nasty poison. How much more is that going to hurt? How much worse is that going to make the wound? How much more damage is that second arrow going to do? The second arrow is upadana. The second arrow is that feeling of I, of mine. So this helps us to see the distinction between physical pain, or the characteristic of dukkha in things, and the dukkha that is experienced directly by the mind because of upadana, because of I and mine. Please be very careful to remove this second arrow, and don't let it shoot you again. But for the most part, we're getting shot by this second arrow pretty frequently. เมื่อมีดบาดนิ้วเราก็ถูกลูกศรดอกแรกลูกศรล้วนๆไม่มีอะไรพอเรามีความรู้สึกว่ามีดบาดกูเนี่ยลูกศรดอกที่สองที่อาบยาพิษโดยอุปาทานมีความทุกข์อย่างมหาศาลมีดบาดนิ้วไม่มีปัญหาอะไรพอมีดบาดกูแล้วเนี่ยมันลูกศรดอกที่สองที่เคลือบด้วยยาพิษอุปาทานท่านไปใครควรด้วยดีทุกเรื่องจะเป็นอย่างนี้ถ้าเป็นเพียงเมคานิซึมของธรรมชาติเนี่ยดอกศรไม่มียาพิษเพราะว่ามีตัวกูมีของกูมีเพื่อกูเป็นดอกศรลูกที่สองที่อาบยาพิษเข้าใจเรื่องนี้ดีจะเข้าใจพุทธศาสนาดี When a knife cuts the finger, then the finger has been shot by the first arrow. Then when we think or feel, I have been cut by the knife, or my finger has been cut by the knife, then we've been shot by the second arrow, the arrow that has been soaked in the poison of attachment. And the same kind of and then once that happens, there is enormous suffering. The mind is in torment, and we've all of a sudden got a big problem. And it's the same with everything. If there's just a natural mechanism taking place, there's no problem.
But as soon as the second arrow of attachment, of I and mine comes in, then there's a big problem. If we can understand this point, this one simple point, then we will understand Buddhism quite well. เดี๋ยวนี้การศึกษาของเรามันเฟ้อมันไม่ต้องการจะศึกษาตรงลงไปที่ตัวพุทธศาสนามันตั้งปัญหาทำไมอย่างไรเมื่อไรที่ไหนมากเกินไป พระพุทธเจ้าก็เล่าขึ้นมันเลยอีกอันหนึ่งไว้ว่าบุรุษคนหนึ่งเขาถูกลูกศรอาบยาพิษแทงติดอยู่อย่างนี้เพื่อนฝูงญาติมิตรสหายหมอมาจะเอาลูกศรออกรักษาเขาบอกว่าไม่ยังไม่ฉันอยากจะรู้ก่อนว่าใครยิงฉันยิงด้วยลูกศรอะไรลูกศรนั้นเป็นไม้อะไรทำโดยไม้อะไรทำโดยไม้ไผ่หรือไม้อะไรมันจะอาบยาพิษอะไรทำไมมันจึงมายิงฉันทำไมมันจึงต้องทำกับฉันอย่างนี้ต้องบอกให้ฉันรู้ทั้งหมดนี้ก่อนฉันจึงจะให้ถอนลูกศรเขาไม่ยอมให้ถอนลูกศรออกเปิดรักษาให้หายเขาก็ตายเดี๋ยวนี้เรามันต้องการจะรู้มากเกินไปไม่จัดการโดยเร็วกับไอ้ความทุกข์โดยตรงคือดึงอุปาทานมาจากขันธ์ห้าดึงอุปาทานมาจากขันธ์ห้าเราไม่ต้องการอย่างนี้เราต้องการรู้อย่างอะไรมันมากเกินไปจนไม่ได้มีการดับทุกข์แล้วก็ตายเปล่าตายด้วยความทุกข์นี่ระวังให้ดีการศึกษาพุทธศาสนาที่เฟ้อก็มีเหมือนกันเฟ้ออย่างยิ่งOur study of Buddhism is generally excessive. We study many things that aren't really necessary. We even study things that are irrelevant or trivial. We're always asking questions about why do things have to be this way, or when did this happen, or why do monks wear that color, and things like this. We ask a lot of questions that aren't really necessary. The Buddha, to help us understand the danger of this, mentioned another simile. There was a man who was shot by an arrow, and then he was laying there in pain, and his friends came to help him. They were going to take out the arrow so that he would feel better. But then he said, "Wait, don't take it out yet. Before you take it out, I want to know who shot it, and what caste is the man who shot it, and what kind of arrow is it, and who made the arrow, and what kind of wood is it made from, and what kind of poison is it coated with." And he had a long list of questions, and he wouldn't let them take out the arrow until they answered all the questions. Is our approach to Buddhism the same as this, where we ask a lot of unnecessary questions and so never get around to removing the arrow? เพราะฉะนั้นท่านต้องระวังให้ดีปัญหาคำถามที่จะเอามาถามอาจารย์นั่นน่ะอย่าให้มันมากอย่าให้มันเฟ้อกลัวท่านจะเสียเวลาถามปัญหาเฟ้อมากมายจนต่อไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรต้องถามปัญหาแต่เพียงว่าจะดึงอุปาทานออกมาเสียจากขันธ์ทั้งห้าอย่างไรนี่เป็นจุดศูนย์กลางอันนี้อย่าถามปัญหาเฟ้อมากมายเสียเวลาเปล่าๆ
เรื่องหัวใจมันอยู่ที่ดึงอุปาทานออกมาจากขันธ์ห้าอย่างไรอย่าตั้งปัญหาให้เฟ้อไม่มีจุดจบ And so please be very careful about how you go about studying Buddhism. Don't ask questions which aren't really necessary. Whenever you have the opportunity to ask questions of a teacher, please don't ask too many. If we ask too many questions, then there'll be so much information that the real information will get lost amongst all the irrelevant stuff. Just ask the necessary questions, the important questions. The most important question is how to remove attachment from the 5 khandhas. If we can keep things direct and simple like this, we'll save ourselves a lot of time and energy and confusion. ในที่สุดเราสรุปความว่าพุทธศาสนานี่ก็มีแต่เรื่องถอนอุปาทานออกมาเสียจากขันธ์ทั้ง 5ท่านจึงศึกษาให้รู้เรื่องขันธ์ทั้ง 5อย่างที่เคยขอร้องแล้วว่าจงศึกษาเรื่องขันธ์ 5ให้ดีที่สุดแล้วท่านก็สังเกตศึกษาต่อไปว่าเมื่อไรเรามีเพียงขันธ์ 5ล้วนๆเมียเอาเพียวไวสกันตาเนี่ยขันธ์ 5ล้วนๆขันธ์ 5ล้วนๆเมื่อไรเรามีขันธ์ 5ที่ประกอบอยู่ด้วยอุปาทาน attachment วิปัสสนาไม่ต้องไปศึกษาที่ไหนวิปัสสนาศึกษาเรื่องขันธ์ 5เวลานี้ล้วนๆไม่มีอุปาทานหรือขันธ์ 5เวลานี้มีอุปาทานรู้จักสิ่งที่เรียกว่าอุปาทานให้ดีๆแล้วก็พยายามจัดทำให้ขันธ์ 5นี้มันปราศจากอุปาทานอยู่เรื่อยแล้วความทุกข์ก็จะไม่มีโดยประการทั้งปวงมันมีแต่มรรคนิสัมทางระบบประสาททางร่างกายนั้นไม่เท่าไรแล้วเป็นเรื่องเล็กๆเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่ถ้ามันมีอุปาทานเข้ามาแล้วมันเป็นเรื่องทั้งหมดของความทุกข์ Thus, we can summarize this all by saying that in Buddhism, the important thing is removing attachment from the five khandhas. All we need to do, all we need to study is these 5 khandhas right here, these living khandhas of our own life. Study them. Study them when there is just the khandhas, when there are pure khandhas without any attachment. And then study the upadana khandhas, the khandhas that are being clung to as I and mine. If we see more and more clearly the pure khandhas and the khandhas that are clung to, this is all we really need to do. This is what vipassana is about. It's not necessary to go anywhere to do vipassana. Just examine the khandhas, study the khandhas, scrutinize the khandhas very, very carefully to know what they are like, what the pure khandhas are like, the khandhas without attachment, and what the upadana khandhas are like, the khandhas that are being clung to as I and mine. This is all we really have to do in Buddhism. ผู้ประสบความสำเร็จสูงสุดในพุทธศาสนาเนี่ยเราเรียกว่าพระอรหันต์พระอรหันต์ท่านอยากเข้าใจพระอรหันต์ยุ่งยากลำบากมากมาย
เข้าใจว่าพระอรหันต์ท่านมีแต่เพียงขันธ์ห้าล้วนๆไม่มีอุปาทานในระบบรูปในระบบนาม mind body มีแต่ขันธ์ห้าล้วนๆไม่มีอุปาทานส่วนเราบุถุชนทั้งหลายมันมีขันธ์ห้าที่มีอุปาทานบ้างน้อยบ้างเนี่ยต่างกันอย่างนี้เอาอุปาทานออกไปหมดสิ้นก็เป็นพระอรหันต์ไม่มีความทุกข์เลย In Buddhism, we have a special name for the person who has been completely successful in their study and practice, to the point they've finished. They've done everything that needs to be done. We call such a person an arahant. An arahant. To understand what arahant means in a very simple way, we don't have to give any complicated definition. An arahant is just the pure khandhas. What we call the arahant is the name we give to body-mind that is just these five pure khandhas without any attachment. In the arahant there is no attachment whatsoever, not even the least bit. But in us ordinary worldlings, us thick ones, ordinary thicksters, there is always attachment. There is constantly arising attachment. In some of us quite a bit, in others not as much. And this is the difference between the arahant and the worldling, the thick one, whether there is any attachment left or not. คำแปลของคำว่าอรหันต์เนี่ยแปลยากที่สุดที่เห็นแปลเป็นภาษาฝรั่งต่างๆนั้นมันไม่ตรงกับความหมายแล้วก็ฟุ้งซ่านคอยแปลคำว่าอรหันต์ว่ามันมีขันธ์ห้าที่บริสุทธิ์ไม่มีอุปาทานเมื่อนั้นไม่มีความทุกข์หมดความทุกข์อรหันต์แปลว่าสิ้นสุดแห่งความทุกข์นั่นแหละถูกต้องที่สุดเพราะนั้นเราก็จะหมดปัญหาเมื่อมีความเป็นพระอรหันต์คือดึงอุปาทานออกไปจากขันธ์ห้าหรือจะใช้คำให้ถูกต้องที่สุดก็ป้องกันไม่ให้อุปาทานเกิดขึ้นในขันธ์ห้าแต่คำพูดธรรมดาเรามักจะพูดว่าดับอุปาทานคำนี้ไม่ถูกตามความจริงตามความจริงไม่ให้เกิดอุปาทานให้ขันธ์ห้ายังบริสุทธิ์อยู่ไม่มีอุปาทานนั่นการปฏิบัติที่ถูกต้องเนี่ยป้องกันไม่ให้เกิดอุปาทานคำนี้ถูกต้องแต่ดับอุปาทานนี่มันยุ่งยากลำบากมีความหมายที่เข้าใจยากป้องกันไม่ให้เกิดอุปาทานด้วยการรู้ธรรมะแล้วก็มีความไม่ประมาทหมายถึงป้องกันไม่ให้เกิดอุปาทานนั่นน่ะคือความไม่ประมาทขอให้สนใจ The word arahant has turned out to be very difficult to translate into English and other European languages, and most of the translations we've seen are not very good. So to keep things correct and simple, we ought to define or understand arahant as a life of pure khandhas without any attachment. Where there are just pure khandhas without any attachment, that is the arahant. This is a simple and clear definition. When there isn't any attachment, there is no suffering. The arahant is completely beyond, completely free of dukkha. And so what this means is to have completely removed all attachment from the five khandhas.
That's how it's traditionally said. We talk about extinguishing attachment in the 5 khandhas, or removing all attachment from the 5 khandhas. But if we spoke a little more correctly, or a little more precisely, we could say that the thing to do is to prevent the arising of attachment in the 5 khandhas. To always be removing attachment is a real hassle, but to stop it before it happens is much, much more exquisite. What they say, an ounce of prevention is worth a pound of cure. And so the real thing is to understand Dhamma. Know the Dhamma, understand Dhamma, and then by being careful, by being mindful and careful, never slipping or making mistakes, preventing the arising of attachment in the 5 khandhas. So don't just get rid of attachment, stop it from happening. ที่พูดว่าไม่ประมาทเป็นความหมายที่สำคัญไม่ประมาทนี่ก็หมายความว่ารีบทำเป็นการด่วนรีบทำเป็นการด่วนเอาอุปาทานออกไปรีบทำเป็นการด่วนเหมือนกับไฟไหม้บ้านเราต้องรีบดับเราจะไม่มัวไปรอว่าใครเป็นผู้จุดไฟเขาจุดไฟด้วยเรื่องอะไรเขาใช้น้ำมันเบนซินของบริษัทไหนใช้ไม้ขีดไฟของบริษัทไหนนี่มันเรื่องบ้ามันไม่ต้องไปรู้เรื่องเหล่านั้นแต่ว่าดับไฟอย่างไรรีบดับเถอะนี่เขาให้รีบดับอุปาทานหรือดับทุกข์เป็นการรีบด่วนกว่าเรื่องใดๆทั้งหมด When we use the word being careful or not being careless, the Pali word is apamata. This is a very important word. When we say be careful, don't be careless, what we mean is it's like our house is on fire, and we've got to hurry and get all our possessions out as quickly as we can. This is what we mean by being careful. If we wait and have to ask, well, who started the fire, and where did they buy the gasoline, from what company, and who made the matches, and what way is the wind blowing, and all these things, then the house will burn down. So the thing is just to hurry and get everything out of the house before it burns down. So be very careful and get rid of, eliminate, and prevent all attachment regarding the 5 khandhas as quickly as we're able to do so. อาตมากลัวว่าท่านทั้งหลายจะเสียเวลาในเรื่องนี้มากเกินไปจะเสียเวลาในเรื่องการศึกษาที่ไม่จำเป็นตั้งคำถามที่ไม่จำเป็นเสียเวลามากเกินไปจึงพูดรวบรัดว่ามีสิ่งเดียวเอาอุปาทานออกจากขันธ์ทั้ง 5นี่สรุปความเรื่องความทุกข์มันเป็นทุกข์เพราะมีอุปาทานจงรู้จักอุปาทานจงรู้จักขันธ์ 5รู้จักวิธีเอาอุปาทานออกมาจากขันธ์ 5ขอให้เราสนใจกันแต่เรื่องนี้ไอ้ที่เรียกว่าอานาปานสติเนี่ยคือวิธีเอาอุปาทานออกมาจากขันธ์ 5ท่านทั้งหลายก็ตั้งใจดีอยู่แล้วที่จะศึกษาอานาปานสติจะเป็นวิธีที่เอาอุปาทานออกมาจากขันธ์ 5ขอให้พยายามให้ดีที่สุดและโดยเร็วที่สุด So we're worried that you'll spend too much time on studying unnecessary things, and that things will go too slow, and you'll never achieve what should be achieved.
And so we encourage you just to give your attention to the central issue, finding out what attachment is, how it arises, and learning how to get rid of that attachment regarding the 5 khandhas, learning how to remove it all. And so we encourage you to give all your attention to this and not spend time asking unnecessary questions that aren't really relevant or practical. Just do what needs to be done to remove all attachment from the 5 khandhas. The system of practice that is called anapanasati, mindfulness with breathing, is an excellent way to remove attachment from the 5 khandhas. You've come here with an interest in learning about anapanasati and learning how to practice it. So we encourage you in this and hope that you can maintain the focus in using anapanasati to remove attachment from the 5 khandhas. This is the only thing that we need to be interested in. เรากำลังพูดกันถึงเรื่องทุกขอริยสัจข้อที่ 1เกี่ยวกับความทุกข์ถ้าพูดทางภาษาแล้วมันก็ยุ่งยากลำบากเพราะว่าคำว่าทุกขะนี่คำเดียวนี่ทุกขะนี่แปลว่าตัวความทุกข์ที่ทำความทรมานเจ็บปวดให้แก่เราก็ได้แล้วคำว่าทุกข์นี่แปลว่านำมาซึ่งความทุกข์เป็นเหตุเป็นปัจจัยอะไรที่จะนำมาซึ่งความทุกข์ก็ได้แล้วคำว่าทุกขานี่มันแปลว่ามันมีลักษณะแห่งความทุกข์มีคาแรคเตอริสติกของความทุกข์แต่มันยังไม่ใช่ตัวทุกข์อย่างนี้ก็ได้อย่างนี้เป็นความลำบากของภาษาที่ใช้ไม่ถูกไม่พอเนี่ยมันลำบากในการศึกษาอย่าเอาความทุกข์แบบไหนเลยเอาความทุกข์แบบที่มันทรมานทางจิตใจนะเป็นทางสปิริตชัวลนี่ดับเสียด้วยการถอนเสียซึ่งอุปาทานเอาออกอุปาทานนี่ดับทุกข์ที่เป็นความเจ็บปวดนะเสียด้วยการถอนอุปาทานศึกษาความทุกข์ในแง่ที่ว่ามันมาจากอุปาทานและถอนมันเสียนี่เราก็จะรู้เรื่องอริยสัจในพระพุทธศาสนาข้อที่ 1ข้อแรกคือทุกขอริยสัจโดยสมบูรณ์ We've been talking about the noble truth of dukkha ariya satcha, and we should understand it's important to get clear that there are many ways of talking about dukkha. This is one of the difficulties of language. When we use the word dukkha, we can mean to the dukkha, the pain, the misery itself, that which torments the mind, that dukkha itself. When we use dukkha, it can be the thing itself, or we can mean dukkha as that which brings dukkha, that which leads to suffering. And this is somewhat different. And then another meaning of dukkha, another way of using the word, is having the characteristic of dukkha, having the lakkhana of dukkha. There are these 3 ways of understanding dukkha. Dukkha that is directly experienced, dukkha that is torment within the mind, the things that lead to that dukkha, and then the characteristic of dukkha in all conditioned things. Because dukkha can be understood
because of the inherent difficulty of language, the inherent ambiguity, the way we have to twist words around to try and explain things, we're left with these three different ways of using the word dukkha. When we talk about the noble truth of dukkha, it's important to understand that the dukkha that is meant here is the first kind, that dukkha that torments the mind. This is our problem. The others are not really a problem. The problem is this dukkha that is tormenting us and preventing us from being at peace. It's this dukkha that we directly experience as pain and misery in the mind that arises from upadana. If we understand how to remove attachment from the five khandhas, then we will understand this noble truth of dukkha sufficiently. เมื่อท่านเข้าใจหรือรู้จักสิ่งที่เรียกว่าความทุกข์ดีแล้วท่านจะรู้สึกได้ด้วยตนเองว่าความทุกข์เนี่ยเป็นสิ่งที่น่าเกลียดที่สุดน่ากลัวที่สุดน่าเกลียดที่สุดน่ากลัวที่สุดคอยมองเห็นความจริงอันนี้ถ้าท่านยังไม่มองเห็นความจริงอันนี้ท่านจะไปรักความทุกข์เพราะว่าสิ่งที่เรียกว่าอุปาทานอุปาดานั่นน่ะมันมีความน่ารักมี attractiveness มากที่สุดแล้วก็ไปหลงรักอุปาทานหลงรักตัวกูหลงรักของกูท่านก็จะมีปัญหามากดูสิท่านต้องลำบากเรื่องการเป็นอยู่เรื่องสวยเรื่องงามเรื่องอะไรต่างๆเหล่านี้มันเป็นเรื่องการถูกหลอกของสิ่งที่เรียกว่าอุปาทานกลายเป็นว่าเรารักความทุกข์รักปัจจัยแห่งความทุกข์นี่ปัญหาที่กำลังมีอยู่เราก็ดับทุกข์ไม่ได้ When you have understood dukkha thoroughly, then you will see for yourselves that it is the most ugly thing there is. It is the most frightening thing. It's the most disgusting and terrible thing there is. We'll see this for ourselves when we see dukkha. Yeah. If we don't see this fact, if we haven't really seen dukkha, then we'll fall in love with it. When we don't understand dukkha, when we haven't seen it as it is, we fall in love with it. We keep attaching to things. We fall in love with attachment. Because attachment has an incredibly powerful attraction. This I in mind is terribly deceptive, and it has a very profound influence. And so it's very easy to fall in love with ego, with upadana, with attachment. And so instead of getting free of dukkha, we fall in love with it. And then we keep plunging ourselves into dukkha over and over again. ทำไมเราจะต้องแต่งตัวสวยๆทำไมเราจะต้องประกวดนางงามที่กำลังกึกก้องไปทั่วโลกทำไมเราต้องกินอาหารแพงอย่างไม่มีความหมายเพราะเราเข้าใจผิดเราเอาความทุกข์เป็นสิ่งที่น่าปรารถนาจะโดยไม่รู้สึกตัว So why do we have to dress up in beautiful clothes? Why do we have these beauty pageants? Why must we eat delicious food? Why must we do all these things? The reason is that we have mistaken dukkha for happiness.
and we've fallen in love with dukkha. We've fallen in love with attachment. And so for this reason, we turn life into a lot of dukkha, a series of difficulties and problems. สรุปความว่าขอให้เรารู้จักความทุกข์ในสามความหมายที่กล่าวมาแล้วทีแรกมันทำความทรมานเจ็บปวดให้แก่เรามันเป็นสิ่งที่น่าเกลียดที่สุด แล้วมันก็เป็นสิ่งที่ร้ายสาระอย่าเอากับมันเลยรู้จักความทุกข์ในลักษณะอย่างนี้แล้วก็เรียกว่ารู้ทุกขอริยสัจพอสมควรนะ So in short, please know dukkha in the three ways that we mentioned at the very start yesterday. See dukkha as being painful, as being tormenting suffering. Second, see dukkha as being ugly and disgusting. ที่สุด The most ugly, disgusting thing there is. And third, see dukkha as the most empty, meaningless, worthless thing there is. If one sees dukkha in these three ways, then one will have understood the noble truth of dukkha thoroughly. เราจะพูดเรื่องความทุกข์ให้มากกว่านี้อีกก็ได้มากมายไม่จำเป็นเท่านี้พอแล้วทุกข์เพราะมีอุปาทานดึงอุปาทานออกมาจากขันธ์ห้าก็ไม่มีความทุกข์เนี่ยขอยุติการบรรยายเรื่องทุกขอริยสัจไว้เท่านี้พอแล้วขอยุติการบรรยายวันนี้ We could speak on and on and on about dukkha. There are all kinds of little details we could mention, but what we have discussed so far is enough. What is attachment and how to remove attachment? This, if we understand this, then we understand the noble truth of dukkha Ariya Satya. So this is enough. This is enough talking about this first noble truth. And so we'll finish our talk on the dukkha Ariya Sat. And that's it also for today. The meeting is closed for this morning.